Hi guys, I'm Zari Ismail from OK Let's Go Singapore. You're listening to Ricardo and Kenny, the number one podcast in Sabah, Kinabalu Podcast. Podcast ini dibawakan kepada anda oleh Kinabalu Podcast. Kami beli airtime kami sendiri untuk mempromosikan barangan-barangan anda dan juga produk-produk anda. Jika kamu ada produk dan juga servis-servis dan juga perkhidmatan apa yang kamu ingin produk untuk orang ikan lele lah. Ikan lele. Bolehlah kamu advertise bersama dengan kami, bersama-sama dengan Kinabalu Podcast di semua social media kami. Terutamanya di platform podcast ini yang tengah mencanang di Malaysia dan juga di Singapura. Hubungi kami di kinabalupodcast.org. @gmail.com. At gmail.com. kinabalupodcast@gmail.com. Pangkis Hoi. Sipping moonshine, sunglasses top high. You say it sounds sexy and you love it when I'm talking in my tropical. Muli ka na pagtarang ng braso, sumarap wala ito. Biro pa kita na haritanan, mo'y kita mangintang rawayan. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Dan saya Kenny. Kau pernah ketawa kan? Aku rasa kau pernah ketawa pasal Reels. Inilah masalah dia. Lebih banyak orang swipe Reels daripada swipe tasbih. Oh shit. Oh damn. Buddha ada tasbih kan? Apa tu? Yeah, Ada. ada. So we call it the beads lah. Beads lah. Alright. Christians pun call them the beads Yeah, juga. also yeah. Tapi itulah kenapa tiap-tiap kali kita swipe reels dia semua unik kan? Unique views. Unique views. Literally. Aduh. Ini itulah saya kadang-kadang macam itu terlalu banyak saya forward reels ni. Saya bilang cannot lah gini aduh. Saya boleh 5:30 bangun on time nih dan you sit on the throne dan kau berak. Awal sebenarnya tai itu habis. Ya tapi reels lain reels lama sangat. Itulah 5:30 kau duduk pukul 6 habis. Late. Now you late to work. Anyway, talking about kan sakit kita ketawa-tawa kan boleh bikin sakit jantung because kau dah rapat ketawa sudah apa? Oh shit man coy. Yang Ya. We've been that yang bukan mau mati lah tapi yang memang habis sudah. Tidak suruh bikin ketawa tu bah. Anyway. Shit man. Anyway, you know kau tahu yang time kau tidur tu kan? Kau macam bukan yalah. Kau macam jatuh daripada pasal kau bawa tuan gitu tu kan? Yes. Sejuk tu kan? Actually you are going to die. Holy shit. Yeah, your body actually not responding to the system. Okay, I'm listening. So what happened when your brain trigger that? Your brain sends some stimulus, whatever lah signal to your system, so that it trigger you. So it wakes you up. Gila babi. So there's a saying. Let me check back what I put. So meaning okay, if I can count lah kan, I've experienced that in my sleep many times actually tu kita. quite a few times. Yeah. So you are immobility that time. Dorang panggil. Paralyzed. So kau actually mati. So your body doesn't respond. So they sense a danger of static state dia panggil. So they're sending a signal goes to impulse that contract the muscle to see your body responds or not. They call it myoclonus or hypnic jerks dia panggil gitulah. Oh shit. Hypnic jerks gitu. So literally tidur mati lah. Yeah, so I believe ada orang yang meninggal dalam time mati kan. Damn. I think for no reason dorang buat medical what do you call that postmortem pun tiada apa-apa dorang bilang. Autopsi ya. Autopsi pun dorang check macam tiada apa-apa. Tiada sakit apa semua. Actually because of that. Damn. So your body was not responding. Dia macam stagnant sudah. Then they send that's a good thing about the brain lah. Kalau terutama yang ada brain lah. Yang tidak brain yang real sih tidak brain. Sial. Hey, dude, talking about sleep kan. I got a few incidents lah, bukan incidents lah, experiences okay. lah. Happened recently.
I'm living in the back of my own house now because the front has been rented out. Yeah. Which is Not thank you. actually Thank it's by right itu jadi front kau sudah lah. Yeah. So backside is front now lah. Ya lah. Huh? Like my backside now. Sound so corny. Okay. So shitty lah. So dia macam gini. Okay, masuk pergi macam paranormal sikit lah. So saya punya rumah di depan itu actually sudah kena cleanse and all that lah kan, if you guys believe it or not lah, syirik lah. So the back of the house ini, okay, that you believe, okay. Yang extension itu ini tidak kena blast. Okay. So there's a few times yang saya tidur di rumah sekarang ini bilik baru ni. Kau kena jam. Saya kena jam, paralyzed. Okay. So it has been like a long time Kau dah kena. since saya kena. Yeah, so recently ni dia macam mimpi. 2 kali ni macam mimpi. Yang first time ini kan saya mimpi dihimpit oleh orang. So dia macam saya kena kejar along. Kena kejar along. Saya kena himpit macam siapa tu? The black guy tu. Sampai sesak nafas mati ini. Okay. The George guy lah kan. Okay. So dalam mimpi saya macam terasa betul kena himpit di dada saya. Dan saya terbangun. Saya marah. Dapat juga kau bangun. Okay. Ya, saya terbangun juga. Saya marah lah. Sialah, lama saya tidak kena himpit ni, kamu himpit saya. Saya buka lagu mantra apa semua tu kan. Saya dapat tidur. Okay. And then the second time, this one masa cuti ni saya dah balik sekejap pergi cek rumah, cek orang buat rumah kan. Malam itu saya tidur. Baru syuk-syuk sudah saya tidur ni kan. Saya dibangunkan oleh bunyi-bunyi di atas ceiling saya. Ayah. Dan at first bunyi apa? Gila. Macam bunyi tikus. Okay. Tapi saya tanya dirang mama saya. Dirang ada balik PKM juga untuk do the same thing that I did dengan tukang semua. Ada kamu perasan enggak tikus lari-lari di atas? Tidak pun, dirang bilang. So ni di ceiling ke di spandex di roof? Ceiling. So kau dah dengar lah macam yang begini. The good one. Yes. Okay. Gitulah. Alright. Leave it. Later you break my TV. Okay lah. Sorry. Okay. I break the props. So after that, saya pergi marah-marah lah, Chinese style ni. Because kalau kau maki, dia akan lari. Gitulah. Oh, okay. That's my belief lah. So I sleep. Okay. Alright. Ini kali saya tidak dihimpit. Okay. Kau dia apa pula? Dia saya dipusingkan. Mimpi saja lah. Ya, mimpi saya. I feel like I am spinning. Yes. On the floor and you spin me round and round. So my vision is like spin the bottle lah. Okay. Yeah, spin the bottle lah. Itu pun saya terbangun juga. Okay. Memang saya pening. Okay. Sama juga, saya maki-maki juga. Then I sleep. I don't know what's happening, man. Kau terlalu tengok reels ni, terlalu spin reels. Yang ikan. Yang ikan lele lah. Aku mau share on third part ni, aku mau share. Aku nak tahu aku boleh share. Aku rasa boleh kot. Aku sebenarnya mau dia ada di sini lah ni, kawan lah. Oh, Adam. Ya Adam ni. Bukan nama sebenar. Yes. Padahal sudah disebut. So dia punya story ni, dia ni kan dia run logistical runner for JBSG lah. Okay. SGGB, JBSG lah. Right. Back and forth lah. Yeah. So dia tell me a story. He told me, dia kasih cerita dia ni. It was so interesting. Dia sudah buat ni more than 7 years begitu. Right. Buat antar masuk apa semua kan. So recent one ni last year lah. So dia sudah biasa dia punya klien dia hantar gaming chair lah. Gaming chair dalam box sudah kena seal apa semua lah. Right. So dia ada documentation apa semua macam biasalah by GST and everything. So dia masuk legit and all. So 28 times sudah dia buat. Nice. On the last year masa saya pergi the event for car punya event tu, I did contacted him. Alright. So kira mana tahu bro, kau dah masuk kah? Aku mau join, aku mau ikut kau masuk lah kalau ada begitu betul. Right. Dia nak reply. So aku heran kenapa dia nak reply ah. Biasanya dia reply. Yeah, he would reply. Okay. Lambat kah, awal kah dia akan reply. So dia nak reply. Oh,
mungkin dia busy lah. So I just leave it like that lah. Right. So tidak kena kontak langsung. Saya dah kontak langsung lah. Okay, cool. After 2 months after that baru dia ada kontak. Bro begini-gini, dia cerita something, aku kena gini-gini, aku kena tahan lah, dia bilang begini. Tapi dia cerita in detail. So Okay. recently I went to Singapore. I met him up and then kami bercerita jugalah along the road in the car. Right. So dia cerita punya story. So dia yang gaming chair tu, dia hantar, dia masuk pergi Causeway, Tuas, I don't know which way lah dia ambil. Okay. So one time ni dia kena tahan, bukan kena tahan, it's normal check up lah. Bang okay bang, okay. Dia kasih tahu the custom. Dorang mau check. Oh okay, no problem. How about kita pergi bawa ni benda pergi kita pergi check di room lah. So, tapi lambat tu one of the officer datang. So dia bilang, it's okay lah bang, just open here lah. I got nothing to hide, dia bilang. Dan pun dia mau cepat lah mungkin kan. Okay, orang buka sana. So the gaming chair ini sudah 28 kali dia pergi hantar daripada this klien to this klien lah. Banyak kah like one time gitu? Banyak boxes. Alright. Yang muat dia punya kereta lah. Right. So to give context, apa kereta dia? Myvi lah. I don't know, dia tukar kereta. So Myvi sama bukan Myvi, MPV lah, MPV cars lah. MPV, iyalah. Okay. Tapi boleh muat lah, mungkin boleh stack it up, mungkin ada, atau dia bilang 10 kah kotak kah ataupun 11 kotak kah, dia bilang boleh muat dia punya kereta satu kali jalan. Right. Like a minivan lah. Like a minivan. So per usual macam biasa. So dia bilang it's okay lah bang. Just buka kat sini lah bang, buka kat sini, no problem. I got nothing to hide. I got my documentation apa semua. Saya pun sudah buat ni biasa ni. Okay dia bilang. Bang tu pun the custom sana pun okay lah buka. Aku pun sudah berdebar cerita dia. Ini kau tahu apa buka dia? Apa? Kotak rokok banyak bertimbun bro. Sialah. So is the gaming chair there? Nothing. It's rokok. Selama ini dia been smuggling rokok masuk Singapore. Dia mule sial. Dia tak tahu. Yalah. Accidental mule. Ya. Dia tak tahu. Damn. So rupanya sekali kena check rokok, dia pun terkejut, dia pun sudah so bang aku tuan saya betul-betul tak tahu ni. Saya lama ni saya tak tahu. That's why saya pun suruh buka je sini, dia bilang. Sebab dia punya berat pun legit, you know. Dia punya kotak pun kotak baru, kena seal and everything. Like from the factory. Yeah. Damn. Then dia kena masuk reman night. Lepas tu kalau dia bilang family sini boleh lah kasih dia bagi all the bukti lah. You can check my phone, take my phone, dia bilang ni semua dia bilang saya snap screen. Kena kontak tu orang, dah dapat kontak sudah apa semua. Okay. Yang penghantar itu. Right. Pandainya Adam ni, he was so good. Dia always whenever dia deliver dia akan take picture. Right. So he got pictures, bukan that person lah, tapi tempat yang dia mengantar tu, yang alamat tu dia ada lah. Okay. So dia macam mana pun dia kena juga. So I don't know how much yang dia punya uncle, nasib dia ada uncle di Singapore, di sana dia stay. Dia punya hukuman adalah tidak boleh keluar Singapore for 2 months. 2 months probation in Singapore. So he's stuck deh. Dia ada family, dia ada anak 4. Iyalah. Tapi gila babi cerita dia. So dia pun terkejut sudah tu barang. Bila dia check. Lepas tu dia kena tahan sana, dia boleh keluar, dan dia bagi semua bukti. Dia bagi all the bukti apa semua. Right. And I don't know what happened next lah. Tapi I was told macam kena juga orang yang di sana tu lah, yang the receiver. Because this thing, I think for me it's a cartel lah. It is. It is a cartel. Bukan diorang yang buat tu, banyak orang buat. And then more substance than just that. Yang lain-lain lah aku rasa. Betul. So selama ni diorang pakai that modus operandi lah, which is dia betul-betul dah tahu. Dia honest job bah, dia buat honest punya kerja bah. Betul. Logistics and you never know what you send, man. Yeah. It's not your business to know. Then after that dia bilang, bro sekarang aku asal kontak, aku akan buka. Dia bilang aku akan depan tu orang aku buka, baru aku tap balik. Right. I will do that. Dia bilang I will not simply just inilah. Nanti dia kena balik lagi. This time is illegal cigarettes. Next time mungkin weed ke, drugs ke, palis. Kalau drug memang mampus lah. Damn man. Tapi scary shit man, tu cerita gila. Imagine kau Singapore betul, it's very strict man. So he is Malaysian kan? Yalah. So what did he do for that 2 months? Well, dia ni very
workaholic dan dia pun mau support dia punya family sana. So dia tolong angkat barang yang lori-lori sampai daripada Malaysia tu, dia tolong kasih punggah apa semua. He try to find as much as job as possible, so that he can cover and then send it back to Malaysia lah. Because wife dia terpaksa hantar anak pergi sekolah sudah for 2 months. Nasib baik dia orang boleh masuk Singapore kan, wife dia. So wife dia ada masuk Singapore lah, every 2 weeks begitu masuk pergi Singapore. Nasib jugalah. Tapi, not prison. Ya nasib baik lah, bukan prison. Nasib baik dia man. just rokok lah. But wow man, because talking back kalau previous episode, kalau kamu boleh tengok episode Kamu orang punya experience ya kan? Sama Japrik pun nak tahan. But it's, I mean, I don't know lah man, because takkan rokok mau tahan sampai kami kena tahan sampai berapa jam tu, daripada pukul 4 sampai 9 jam kami kena tahan. Ya, 9 hours 9 hours in Tuas. Ya, gara-gara kamu tidak bayar. Bukan tax gitu, apa tu? We did, fake invoices. Fake invoices lah. Ya. Want to play. Ya. Tidak declare in honest declaration lah. Yeah. My bad lah. Tapi it should be like that because it's keropok saya betul. It's a amplang bah. Yeah. Tapi it is what it is. It is what it is. It's law. Yeah. Cuma bila kena tahan tu, back to the story sikit lah. Bila kena tahan tu, saya sudah migraine because 4-way punya aircon di dalam. The tempat I think around 4x6 saja. 4x6. Ya, tapi 4-way. Sial sejuk, sial cold storage. Lepas tu tidak kena tanya kau mau minum kah benda. Kau nak kena tanya kau ada penyakit kan, ada penyakit. Kalau bayangkan kalau ada penyakit apa kan, tidak kena tanya makan lapar kan apa. So I felt macam not treated good there. So I started to talk about embassy. So saya bilang I want to report to my embassy. I don't think I've been treated good sini. I told si Japrik. So rupanya diorang ada microphone. They want just to know what you speak between you inside the confinement. So tiba-tiba masuk terus yang you guys want to drink or not? Okay, we bring you water. Lepas tu is it too cold? Padahal mana saya minta itu call switch off dulu lah. Saya bilang gini. You guys makan apa semua? You guys okay? When you talk about embassy, then baru dong gegar sikit. Bukan kita mau gertak-gertak or what, but I mean basic human rights. Basic human rights. Satu, kalau saya bawa for example macam Casey Adam lah, rokok or something, kau boleh lah. Ini sampai 9 jam kau tahan begitu. Baru keropok saja. What they were doing 9 hours outside? They call my supplier in KK. They call my supplier, whoever it is, and then diorang bagi, diorang kira lah. Okay, never mind, this is the proper bill. I said this is the bill lah. Saya terus terang lah, my bad lah. Okay, dia bilang okay, diorang kira. When they calculate and everything, diorang check di Shopee lagi bah, berapa harga sebenarnya begini apa semua. So diorang calculate apa semua is around 1,000 that time. The thing is, saya punya flight pun diorang kasih tax. Semua my costing pergi sana diorang kasih tax. Then that's what I'm paying. Shit. So we lost around 1,000 masa tu. Dollar. I'm talking about dollar. Man, 3,000 ringgit Yeah, plus. so itu my experience di sana. Wow. And also I want to shout out once again to Adam because he helped me a lot during my time baru-baru ni, and he's a good buddy. Kalau kamu guna service dia, terus contact dia, ada di TikTok dia ada Instagram dan ada dia punya Facebook. Dia very reliable and very trusted lah. So shout boleh out to Adam. Yes. Bridge Runner. Sampai di sini saya punya cerita ni. Kita jumpa lagi di episode-episode akan datang. Dan kami akan temu sama di really big. Yeah. This is next episode by the way. Yes. Which is nantilah kami akan buat posting lah pasal itu. Yes. I missed the first one, which is dengan Dato'. You're not gonna miss this one, okay? I'm not gonna miss this one. Yeah. I can swear it on my name lah. Yeah, on my. So kepada anda semua, bolehlah hantar reels kamu juga kepada kami kalau mau ada reels yang kamu mau hantar. Why not? Kami sebenarnya mau cari satu konten yang kami review reels sebenarnya, tapi belum sampai masa lagi. But probably we will do that soon. Lama sudah kita buat konten yang just for content, not podcast, kan? Yes, man. Yeah. It's a sake of having a laugh and also gaining support. Yeah, I think we can use yang minum air terus tengok tu kita dapat ganda. Ya. Boleh juga. Gitu kan. Bring back the what? Yang mulut punya game. Oh itu ya. Terbakar betul. Buy a new one. Itu dah. Itu kalau kita pakai, mungkin kita boleh fly tu kan. Ya, dengan liur lagi jatuh-jatuh busit.
So sekali lagi kepada anda yang ingin mempromosikan produk anda dan juga servis anda, boleh ke Kinabalu Podcast, boleh bersama-sama dengan kami, kita cuba apa yang kita boleh cuba. Dan bolehlah kontak kami di email kami di kinabalupodcast@gmail.com ataupun kepada DM kami di social media kami. Yes, and check out kita punya konten-konten semua lah. I think ada juga benda-benda ataupun konten-konten yang mungkin menepati cita rasa anda, tapi tidak seteruk reels teruk di sana lah. Ada juga, tapi yalah halal lah. InsyaAllah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah. Ciao, ciao. Ciao, Bella, ciao. Hi everybody, my name is Adam Shamil. You're listening to Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah.